non Karbi Anglong situation mane henopik, nelitum karjulong ketheklong abangke akehai CEM Tuliram Ronghang ahem abang me kechok pusi pulo. Lasi laso along abang nelitum karjulong abangke ningduklo, klem atum ta klemkledet nangji pulo. Seta laso abang pen nelitum kepu nangji abang lahai, kethur abangke PGR VGR aputhak aputhak alam. Lasi PGR VGR along abangke ahokpet alam abangke kecheng pen chehodam pulote alam dopikji. Seta neli asapso than abang lahenlo je PGR VGR pu aputhak abangke nelitum KSA, Youth Front, ASD, KSA, la songni si kechesong chenglo. La chesongdet pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi Anglong arat thurpak pen kechesong pen vang pen non nelitum ladak tok dolo. Laso tok along nelitum aphi keklang thu abang lahenlo, eviction ji pulo, Karbi Anglong Autonomous Council laso ta abang chiri dilo, anpen te Karbi Anglong arat ta chiri dilo, eviction ji pu abang notice anta pilo, haladak arat atum aphan tame PGR VGR along le along kedo arat atum aphan tame Karbi Anglong Autonomous Council pen notice pilo je nanglitum nikri phong bong laso area pen chesai nangpo. Laso aphi, laso eviction pu kachiri di bom ahutsi la hadak kedo bom arat atum, Bihari akhei pure pene akaprek kaprek akhei atum hadak kedo arat atum PGR VGR aro kedo akhei atum abang alanglitum High Court case pidetlo. Case pidet abang hala abangke case dokoklo, sub judice dokoklo. Sub judice dokok aphi abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen nelitum kechesong atum ta chesong nodaklo. Athe haladak rai pipi tik abangke haladak bek odam un-edetji. Lasi haladak pen nelitum chini, lasi nelitum KSA, ASDC, KNCA ta halaso alongle aputhak PGR VGR aputhak pini arni anta nelitum chesongse puke, pupe. Nelitum halaso notice, halaso case nelitum ta chonghong bom. Hala jongsi a-notice kevanglo pulote nelitum ta ansose la PGR VGR aputhak puke chesongvek pu lapen. Nelitum juche, nelitum pini arni anta ejahak akhei atum nangpu, latum kechesong ahedet, pa, kopine chengke chethandet tong pu kali. Nelitum ta laso sub judice dokok ajoine si. Athe nelitum ta lo kacharli kethek pusi kechekrong atum saidelo. Educated saidelo, apotsi sub judice pulote kosonlo, pu ahormu abang nelitum bujilo. Lasi non labangso a-case along mata haladak kedo, ne pupe, amen pupe, ne kesorsa pu kali, non ra Karbi Anglong arat ta akaprek nangmathadet tahai. Seni ne kiji kene je kangtung abang lahenlo. Sub judice do pu abangke non kachesong bom, komane komane akorte atum chini pakka. Chini pakka angbong ta laso kachesong pu abangke, mane neli pu abangke labangke ilitum law and order against kedam asonsi theklong. Lapente, labangso kachesong along, neli kipu damthu abang lahenlo je, labangso kachesong angbong pen nanglitum chesonglo pulote nanglitum amei ta pakar thek pulote nanglitum labangso haladak non hem me kekai dam-et atum kadokave ke sub judice pu kachinidet ta ke. Laso sub judice pu abangke alangtum kachesongvek atum ta ningjeje pin ke hadak tam sita. Dipjoy. Dipjoy ke. Labang rat abang, rat abang thanthedet. Lasi hala non kachesong dam bom arat atum abangke sub judice pu puji halatum ke abang mane PGR VGR kachesong along ekdom chesong nangpo, chesai nangpo pusi chinichot. Aron abang chinine, apotsi abang ehak atum abang me kedam choklo. Lasi hala kachepamet alam ta akam ta klem nangji. Lasi Karbi Anglong ra KSA, ASDC aphansi aphrang aphrang pu, hem me ke kachekei loklok pusi pu. Right. Non abangke kopilo nelitum pu bong kengke nong de. Lasi hem me kachekei abang chokche labangke. Chokchedet nangji, la non kipu atumsi hem me kachekei pu, nangpu atum tahai lo mene inu banghini ke. Te lasi labang chokchedetji. Hem me kachekei ke ma, anuttin aphan me ke lapulo, non ta ne pupe, komane komane aphan ke hem ke meme ke meme amonit atum aphan ta do ke. Ne pupe. Pini nang Karbi arat aphan kachongthui. Pini kosonlo la electoral roll aputhak ekdom pachokdet pu to, jat to kachongthui ke to, lahai atum ahem ta me ke nangpo mate. Chokchedetji, poisa chodetlo pu tong pu ma bala atum aphan. Pini ladak voter list ingthan thekthedet. Amuk klem thekthedet pu do ma. Lasi kachesong athai dolang, non ta sub judice kali along an pulo tangte encroacher dopiklang. Klem hala along. Hala along ta klem nang. Alam avepin along klem nang, non PGR VGR ta ladak kechok lagi akalong aprek ta do ke. Hala dak klem nang itum. Lasi hem me chekei set set Karbi hijan angbong leaders de party alam pupe. Majok aparty noi, majok asong noi. Neke, nelitum ke Karbi Lo Charli Asong ahin abang pu abangke labang kechokche thektik lapente alanglitum lake keklem thekthe neilo, mane control thekthedetlo lake. Puson de lason hem me chochedetji le. Lasi lason situation ke nelitum abangke lake kroi ingtungte lapensi Karbi Anglong arat aphan ta kachoningri ke lahenlo je non apor ke komane aphan ke chesorsa pu alam ke kali, setame ilitum peace maintain nangpo non abang ke. Komane hem me chekei ta ho, komane hem arlong kevar dam ta ho, komane aphan kechengkrin ta ho, pu abang ke non labangso a generation abang ke, labang ke chokchedetji.